צאלט מען דף פ ה עמוד א', בואי מנין מרב ששת, אפאר שורות פון אויבן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, פארדאנקן די חודש'ליכע sponsor רבי שלום צבי האלצמאן לעילוי נשמת זיין זיידע רבי עקיבא יוסף בן רבי דוד עליו השלום. בואי מנין מרב ששת, האט בני ישיבה געפרעגט א שאלה פון רב ששת, בן, א זון, מהו שיעשה שליח זאל ווערן א שליח בית דין לאביו to punish his father להכותו צו געבן מלקות אין בית דין, ולקללו, און אים אמאל צו לייגן שעלטן ווען מען דארף אים אריינלייגן אין חרם, איז די איסור פון די זון צו שלאגן אדער שעלטן, אפילו ביי די אופנים when it's with rabbinical authority, rabbinical authorization, אדער נישט. אמר ליה האט רב ששת געענטפערט ואחר מי התירו איך פארשטיי נישט, לאמיר צונעמען די גאנצע שמועס. שלאגן, א פרעמדער זאל שלאגן א צווייטע איד, א פרעמדע איד זאל שעלטן, יעדע איינער טאר נישט שעלטן, יעדע איינער טאר נישט שלאגן, מיט דעם אלעם האט די תורה געזאגט there is exception to the rule, דיני בית דין, די בית דין האט א authority צו שלאגן און שעלטן ווען מען דארף, אויב אזוי, אלא נאר וואס זיין גייסט אים זאגן ווייל כבוד שמים, די תורה האט געהייסן עדיף איז מער ווי די איסור פון שעלטן און שלאגן, אויב אזוי הכא נמי לגבי די זון, כבוד שמים עדיף זאל די זון אויך זיין מותר צו שלאגן און שעלטן, אבער לכאורה איז זייער שווער צו פארשטיין איך האב געשמועסט מיט ר' דוד שמואל, איך האב נישט נישט געטראפן ערגעץ מען זאל רעדן דערוועגן. פארוואס זאל מען מתיר זיין א זון עס צו טון if there's somebody else that could do it? למעשה פאר א צווייטער צו טון, די סך הכל איסור גייט זיין א לאו. פאר די זון you're playing with איסורי מיתה, why would you put the son into such a position ווי ער קען צוקומען צו אזעלכע איסורים? Maybe the father is much more comfortable with it. די זון זאל אים שעלטן? I don't know of a father that's gonna appreciate his son's cursing him. Again, everybody is different situations, but I think most people wouldn't appreciate the son cursing them more. מיתיבי, איך האב דיר פרעגן א קשיא פון א ברייתא. און מה מי שמצווה להכותו, מ'גייט דא רעדן אביסל אזוי ווי א riddle, און מ'וועט במשך הגמרא, המשך הגמרא וועט מען עס פארשטיין. So די ברייתא זאגט אזוי, און מה מי שמצווה להכותו, דער וואס איז מצווה מ'זאל אים שלאגן, ער זאל שלאגן, מצווה שלא להכותו, מי שאינו מצווה להכותו, אינו דין שמצווה שלא להכותו, now it sounds very cryptic. So די ברייתא לערנט אונז ארויס א קל וחומר, ס'דא א מענטש וואס טאר נישט שלאגן, מען ווייסט נאך נישט ווער דאס איז. אויך דארף מען פארשטיין וואס זאגט די ברייתא מצווה להכותו, ווער איז אינו מצווה להכותו, ווער איז דער מצווה שלא להכותו, it's so complicated. So די גמרא גייט try ען צו פארשטיין די ברייתא, און דורך דעם גייט אויסקומען א סתירה צו רב ששת. Again, רב ששת איז אויפגעקומען מיט די פאטענט אז just like א פרעמדער מעג under circumstances ווען די בית דין האט געהייסן ווען די באשעפער האט געהייסן שלאגן און שעלטן, לכאורה א זון מעג אויך just like that. מיתיבי איך וועל דיר פרעגן א קשיא, און מה מי ש. ווי זעט מען אז בית דין איז מצווה צו שעלטן? ווען מען וועט זען די גמרא ווען ווען מען דארף לייגן איינעם אין חרם איז א חלק דערפון איז basically א קללה. ווען מען לייגט איינעם אין חרם איז א קללה. So מילא. עס מיינט authorization פון די תורה, די תורה האט געגעבן exceptions צו די rule אז מען מעג. פארוואס זאל מען נישט מחמיר זיין ביי א טאטע? דאס האב איך געפרעגט. דאס האב איך דיר געפרעגט, ווייל טאמער קען מען טרעפן א צווייטן, לאמיר let's find somebody else. דאך, but מיט שמועסן, די worst איסור ביי א פרעמדע איז א לאו, די worst איסור ביי א קינד איז א איסור דאורייתא חיוב מיתה, why go close to it? דאס האלט רב ששת, דאס איז די סברא פון רב ששת, רב ששת האלט once you have a green light it's מותר פאר everybody, דער זון איז פונקט אזוי ווי א פרעמדער. אבער דאך, דו זעסט דאך ס'דא א חילוק. So מילא, לכאורה גייט מען לערנען פשט אין די ברייתא אז אידי ואידי, סיי דער מצווה להכותו, סיי דער אינו מצווה להכותו, רעדט מען במקום מצוה. דאס הייסט א שליח בית דין וואס דארף געבן פעטש, דארף געבן מלקות, און דער שליח בית דין דארף אריינלייגן אין חרם. Now אויב ביידע רעדן זיך וועגן איינער וואס איז מחויב מלקות, ווער איז דער מצווה להכותו און ווער איז דער אינו מצווה להכותו? הוא, דער וואס איז נישט מצווה להכותו גייט מען לכאורה מוזן לערנען, ער איז נישט מצווה, בבנו. והוא, דער וואס איז מצווה להכותו רעדט זיך באחר א פרעמדער מענטש. So based אויף דעם גייען מיר פארשטיין די ברייתא, די ברייתא ווארענט אן, איינער וואס שלאגט די טאטע מיט א קל וחומר, און מה דאך א פרעמדער, וואס איז מצווה אים צו שלאגן, איינער וואס איז מחויב מלקות, ווייל די תורה זאגט יכנו, געב אים פעטש, איז מצווה ער זאל נישט געבן מער ווי וויפיל מען האט געהייסן, נישט מער ווי 39, ווייל שטייט לא יוסיף, דער זון וואס איז נישט מצווה להכותו אפילו במקום מצוה, דער זון זאל נישט זיין דער שליח, איז אוודאי ער זאל אים נישט שלאגן שלא במקום מצוה. So זעהן מיר לכאורה based אויף די פשט אין די ברייתא אז א זון טאר נישט זיין דער שליח בית דין צו שלאגן זיין טאטע. לכאורה שטימט עס נישט מיט רב ששת. זאגט די גמרא לא, איך וועל דיר זאגן אז אידי ואידי סיי דער מצווה להכותו סיי דער אינו מצווה להכותו, להכותו לא שנא בנו ולא שנא אחר, סיי די זון סיי די פרעמדע, אלע, נישט קיין פראבלעם, ולא קשיא, ס'איז נישט קיין סתירה, דער מצווה להכותו שטייט איינמאל און איינמאל שטייט אינו מצווה להכותו, כאן דער מצווה להכותו רעדט זיך במקום מצוה ווען די שליח בית דין איז האט טוט וואס די דזשאב וואס בית דין האט געהייסן טון, ער איז דער executioner פון מלקות, כאן ממילא איז עס מותר, כאן דער אינו מצווה להכותו רעדט זיך שלא במקום מצוה, סתם ער האט געהאט א fight מיט זיין ווייב גייט ער ארויס אינדרויסן ער טרעפט די ערשטע מענטש ער געט אים צוויי פעטש. והכי קתני אזוי האבן מיר געלערנט פשט אין די ברייתא. ומה. סיי במקום מצוה, איינער וואס איז מחיוב געווארן מלקות, שמצווה להכותו, דער שליח בית דין האט א חיוב צו געבן פעטש, אבער מצווה שלא להכותו נישט מער ווי וויפיל די תורה האט געהייסן, שלא במקום מצוה ווען מען האט נישט געהייסן געבן מלקות, שאינו מצווה להכותו, there's no blessing for him צו געבן פעטש, אינו דין שמצווה שלא להכותו, זיכער אז ער טאר אים נישט שלאגן, so דאס איז דער קל וחומר, ס'איז נוגע אזהרה צו דער וואס שלאגט זיין טאטע אדער א פרעמדער ביידע זענען די זעלבע level. זאגט די גמרא תא שמע, איך דיר ברענגען א קשיא צו רב ששת פון די following ברייתא, היוצא ליהרג, איינער וואס מ'גייט ארויסנעמען יעצט אויסצופירן די מיתת בית דין, ער איז געווארן מחיוב בית דין, מ'האט געקלאפט נמי חייב guilty און ווי מ'ווייסט אונז האבן שוין געלערנט אין סנהדרין אז מ'טוט עס ASAP as fast as possible. ובא בנו, אויפן וועג גייט ער די זון שיקן א מתנה צו די זיידע, געט ער אים א פאטש והכהו וקיללו און ער האט געשאלטן די טאטע, חייב איז ער חייב. בא אחר והכהו וקיללו אויב א פרעמדער געקומען און געגעבן פעטש אדער געשאלטן, פטור דער פרעמדער פטור. והוינן בה, מאי שנא בנו ומאי שנא אחר, וואס איז א חילוק פארוואס דער זון איז חייב, דער פרעמדער איז פטור. ואמר רב חסדא, די ברייתא רעדט זיך במתערבין בו, דער מענטש וואס מען גייט ארויסנעמען למיתה איז holding his feet down, ער לאזט זיך נישט ארויסגיין, he's not ready to get killed. ער וויל נישט ווערן געהארגעט, ואינו יוצא, ער האלט נישט ביים גיין, he's dragging his feet, he's grabbing tables, דער שליח בית דין געבט אים א שמיץ, אדער ער שעלט אים to put pressure, מאך נישט קיין בזיון פארן בית דין, גיי ארויס. so אויב דער שליח בית דין דער זון פון דעם מענטש, איז ער חייב מיתה אויב ער האט געשלאגן זיין טאטע אדער געשאלטן, even though ער טוט די וואס ער טוט based אויף די פסק פון בית דין. זעהן מיר לכאורה פון די ברייתא אז זון האט נישט קיין רעכט צו זיין דער שליח בית דין נישט צו שלאגן און נישט צו שעלטן, לכאורה האבן מיר א קשיא אויף רב ששת וואס האט מתיר געווען, זאגט די גמרא ניין, רב ששת מוקל רב ששת גייט איינזעצן די ברייתא בשאין מתערבין בו לצאת, ער האלט נישט, נישט קיינער צווינגט אים נישט ארויסצוגיין, ער גייט ארויס שיינערהייט און ממילא there's no reason he should זעץ אים, אויב אזוי טאמער האט ער יא געזעצט איז ער חייב מיתה. פרעגט די גמרא אי הכי אויב אזוי אויב מען רעדט וועגן ער גייט ארויס שיינערהייט, אחר נמי וואלט א פרעמדער אויך געדארפט זיין חייב, היות ער שלאגט אים נישט ברשות בית דין, פארוואס פטר'ט אים די ברייתא? זאגט די גמרא אחר ווען מען רעדט וועגן א פרעמדער גברא קטיל הוא, this guy is considered a dead man, he is a dead man walking, אויב אזוי איז נישטא קיין שום reason אים מחייב צו זיין, היות ער איז שוין condemned למיתה, הייסט א ביי א קטלא קען מען נישט מחייב זיין א פרעמדער. פרעגט די גמרא, והאמר רב ששת, רב ששת האט געזאגט אז בית שהיה ישן ומת, לאמיר זאגן איינער איז געשלאפן, קומט דער זון און ער שעלט אים, און בשעת דער שלאף, this nap turned into a very long nap, ער איז געשטארבן completely. Now דער טויטער ווייסט קיינמאל נישט אז דער מענטש האט געשאלטן. חייב, דער וואס האט פארשעמט דעם מענטש דארף באצאלן פאר די קינדער פון דער טויטער מענטש ווייל ער האט פארשעמט זייער טאטע. אויב אזוי, לגבי איינער וואס גייט ארויס להרג, לאמיר זאגן אז ער גייט געהארגעט ווערן, ער איז א בר קטלא, ער איז א געהארגעטע מענטש, אפילו אויב ער גייט נישט זיין מחיוב צו באצאלן פאר די בושה, זאל, פאר דעם טויטע מענטש, זאל at least זיין חייב צו באצאלן פאר די קינדער ווייל זיי פארשעמען זייער טאטע. און נאר נאר טאמער דו גייסט איינזעצן די ברייתא מיט א שליח בית דין וואס שלאגט אדער איז מש אדער ער שעלט ווען ער האלט נישט ביים ארויסגיין, דעמאלס פארשטיי איך פארוואס ער איז פטור ווען צו באצאלן פאר די בושות פאר די קינדער, ווייל ער האט עס געטון על פי בית דין פארשטיי מיר. Okay, there's no money because he did everything according to the code of law. אבער אויב מען גייט זאגן אז מען קיינער fight נישט מיט אים אזוי ווי רב ששת האט געזאגט, פארוואס א פרעמדער וואס האט אים געשלאגן אדער געשאלטן איז פטור לגמרי, זאל ער באצאלן at least פאר די בושות פאר די קינדער. זאגט די גמרא, הכא במאי עסקינן ווייסט וואס מען רעדט דא, כשהכהו האט אים געשלאגן הכאה שאין בה שווה פרוטה, א קליינע זעץ, א קליינע בושה, it's not even worth a coin, אויב אזוי פאר דעם דארף מען נישט באצאלן. פרעגט די גמרא, והאמר רב אמי אמר רבי יוחנן הכהו הכאה שאין בה שווה פרוטה, לוקה, אפילו אויב ס'איז אזא light בושה אדער שלאגן, איז אפילו ס'איז ווייניגער ווי א שווה פרוטה, דארף מען אויך באקומען מלקות. זאגט די גמרא, מאי פטור דקאמר, ביסט גערעכט, פטור ממון מיינט there's no monetary issues, אבער מלקות וועט נאך אלץ זיין אזוי ווי רבי יוחנן האט געזאגט. מכלל, זאגט די גמרא, אבער דבנו חייב בממון, די זון גייט יא זיין חייב מיט באצאלן געלט, אבער ס'קען נישט זיין, אויב מ'רעדט וועגן אזא light פליק אין די נאז וואס איז נישט ווערט קיין געלט, וויאזוי גייט מען, וואס גייט מען מחייב זיין די זון? אלא נאר וואס דען גייט מען מוזן זאגן ווען די ברייתא זאגט חייב לגבי די זון רעדט מען בדינו, די זון, די דין פון א זון וואס שלאגט א טאטע, which means מיתה. אויב אזוי הכא נמי ביי די סיפא ביי א פרעמדער וואס האט געשלאגן ווען די ברייתא זאגט פטור מיינט בדינו, ער איז פטור פון מלקות, אבער אויב אזוי we're back to square one, פארוואס פטר'ט די ברייתא א פרעמדע פון מלקות, אויב מען רעדט וועגן עס געטון שלא במצות בית דין, לכאורה וואלט ער געדארפט באקומען מלקות. אלא זאגט די גמרא אלא אחר, היינו טעמא דפטור ביי א פרעמדע ווייסט וואס ער איז פטור אויב ער האט געשלאגן אדער געשאלטן דאמר קרא ווייל די פסוק זאגט ונשיא בעמך לא תאור, די ווארט בעמך זאגט בעושה מעשה עמך דער איד פירט זיך אויף ווי א ערליכע איד, ער איז נישט קיין בעל עבירה דעמאלס האסטו א איסור. אבער איינער וואס האט עובר געווען א איסור וואס מ'איז חייב מיתת בית דין אויף דעם איז not considered עושה מעשה עמך, ממילא האט די תורה נישט געווארנט אויף די קללה און דער וואס שעלט איז אפילו ס'איז דער וואס שעלט איז שלא במצוות בית דין גייט זיין פטור. זאגט די גמרא הא תינח קללה, פארשטיי איך זייער גוט, האסט א פטור פון די פסוק, איינער וואס שעלט, איינער וואס גייט ארויס צו ווערן געהארגעט, he is off the hook, הכאה מנלן, וויאזוי ווייסטו אז ווען מען שלאגט איינער וואס גייט ארויס למיתה זאל מען אויך זיין off the hook, זאגט די גמרא דמקשינן הכאה לקללה, just like, איך גלייך צו די צוויי, just like דער מקלל, איינער וואס איז נישט עושה מעשה עמך איז נישט חייב אויף די קללה, אזוי אויך דער וואס שלאגט א בעל עבירה וואס איז נישט עושה מעשה עמך גייט אויך נישט באקומען קיין מלקות אויב ער האט אים געשלאגן. פרעגט די גמרא, אי הכי אויב אזוי אויב ס'רעדט זיך איינער וואס גייט ארויס למיתה ער נישט עושה מעשה עמך, בנו נמי זאל די זון אויך זיין פטור, אויב ער רעדט וועגן א רשע פארוואס איז די זון מחיוב? פארוואס מאכסטו א חילוק whatever you gonna say ביי די פרעמדע לכאורה applies צו די זון as well פארוואס מאכסטו די חילוק? זאגט די גמרא כדאמר רב פנחס אזוי ווי רב פנחס האט געזאגט אויף א אנדערע פלאץ כשעשה תשובה, דער טאטע האט תשובה געטון, הכא נמי אזוי אויך דא רעדסטו אז דער זון האט געשלאגן דער טאטע אדער געשאלטן דער טאטע ווען ער גייט ארויס צו ווערן געהארגעט, כשעשה תשובה, אויב אזוי איז ער considered עושה מעשה עמך ממילא דער זון חייב אויב ער האט אים געשלאגן אדער געשאלטן. פרעגט די גמרא אי הכי אויב אזוי אויב ס'רעדט זיך אז ער האט געטון תשובה, אחר נמי זאל א פרעמדער אויך זיין included אין די עושה מעשה עמך, און ער זאל זיין מחייב, אמר רב מרי, די reason פארוואס א צווייטער וואס האט געשאלטן אדער געשלאגן איינער וואס גייט ארויס ליהרג איז פטור פון מלקות, לערן איך עס ארויס די פסוק ונשיא בעמך לא תאור, בעמך רעדט זיך במקיים שבעמך, דער וואס גייט בלייבן לעבן צווישן דיין פאלק, מה שאין כן א נגמר דינו ליהרג, ער איז נישט ראוי להתקיים, אויב אזוי איינער וואס האט אים געשלאגן אדער געשאלטן גייט זיין פטור ממלקות. פרעגט די גמרא again, דו רעדסט וועגן איינער וואס גייט ארויס למיתה, what's the difference צווישן א פרעמדע און א זון? אי הכי בנו נמי וואלט אויך געדארפט זיין פטור, פארוואס מאכסטו די חילוק צווישן א זון און א פרעמדע? זאגט די גמרא מידי דהוה לאחר מיתה, ס'איז אזוי ווי דער וואס שעלט א טאטע לאחר מיתה, וואס איז דין אין איז חייב מ'וועט זען א משנה באלד, אזוי אויך דער וואס שעלט אדער שלאגט א פרעמדע נאכדעם וואס איז חייב מיתה, ער גייט נישט בלייבן לעבן, גייט זיין חייב. so לאמיר צוזאמנעמען. די צווייטע ברייתא וואס אונז האבן מיר געלערנט, אונז האבן געלערנט עמוד א', אז א זון וואס האט געשלאגן אדער געשאלטן א טאטע וואס איז חייב מיתה אין בית דין, איז חייב אויף דעם, אויב עס איז א פרעמדער איז ער פטור. האבן מיר צוויי מהלכים ווי אזוי עס צו לערנען. רב חסדא זאגט אז ס'רעדט זיך וועגן א שליח בית דין וואס שלאגט אדער שעלט ווייל די בית דין האט אים געהייסן דאס טון אלס די גזר דין. לויט דעם גייט אויסקומען פון די ברייתא די זון טאר נישט ווערן קיין שליח בית דין צו שלאגן אדער שעלטן טאמער יא איז ער חייב. רב ששת לערנט אז א זון קען יא ווערן א שליח בית דין, סיי צו שלאגן סיי צו שעלטן, ער לערנט פשט אין די ברייתא אז ס'רעדט זיך אז ער האט געשלאגן אדער געשאלטן סתם נישט בשליחות פון בית דין, ממילא דער זון חייב און א צווייטער איז פטור, פארוואס because he's a dead man walking שוין נגמר דינו ער גייט שוין נישט בלייבן. נאר בעצם, דער זון איז חייב מיתה סיי ביי שלאגן און סיי ביי שעלטן. אבער בדרך כלל קען מען נישט מחייב זיין מיט שלאגן לאחר מיתה, ווייל אונז האבן געשמועסט די וועג ווי אזוי מען ווערט חייב ביי א זון איז נאר טאמער ס'דא א חבורה. לאחר מיתה when there's no blood flow, there's no חבורה, ממילא קען מען נישט זיין חייב. אבער דא אז ס'דא די טאטע האט נאר א דין מיתה, א דין of a dead man, היות ס'איז נגמר דינו, אבער בפועל איז נאך שייך א חבורה, אויב אזוי קען די זון נאך אלץ זיין חייב סיי אלץ א קללה און סיי אויף שלאגן. מ'זאגט אז אמאל איז איינער געווארן אביסל משוגע, און האט זיך ארומגעדרייט זאגנדיג אז ער איז א טויטע מענטש. whatever ער האט געזען איז וואס ער איז געווען busy א גאנצן טאג, ער איז טויט, ער איז טויט. איז אן מ'האט אים געברענגט צו א psychiatrist, זאגט אים דער דאקטער, איז עס אמת אז ווען מ'שטעכט א טויטע מענטש קומט נישט ארויס קיין בלוט? זאגט ער יא. איז אמת אז א לעבעדיגע מענטש ווען מ'שטעכט קומט יא ארויס בלוט? זאגט ער יא. זאגט ער אויב איך גיי דיך שטעכן דיין פינגער ס'גייט ארויסקומען בלוט, גייט דאס זיין proof אז דו לעבסט? יא, for sure. okay, נעמט א needle און שטעכט אים און ס'קומט ארויס בלוט. זאגט דער מענטש, wow, פלא פון א זאך, כ'בין יעצט געווארן געוואר א נייע חידוש, אפילו א טויטע מענטש קען אויך ארויסקומען בלוט. פלא פון א זאך. נאר וואס איז די מוסר השכל פון דעם? אמאל א מענטש איז אזוי צוגעוואוינט אין א certain געוואוינהייט, א certain התנהגות, וויפיל מ'זאגט אים נאר, אין זיינע אויגן איז עס גוט, it's okay. אלע תירוצים וואס דו גייסט אים נאר זאגן, גייט ער אויסדרייען, ער גייט עס נישט accept ן, ער גייט עס נאך אלץ טרעפן, טאמער פירט מען זיך אזוי אויף און מען איז נישט מקבל פון א צווייטער וואס איז מעורר, האט מען אזא פנים ווי דער קוקו וואס איז טויט. יא. bottom line, מאי הוה עלה? וואס איז די הלכה? מעג א זון ווערן די שליח בית דין צו שלאגן א טאטע אדער נישט? צו שעלטן א טאטע אדער נישט? אמר רבה בר רב הונא, וכן תנא דבי רבי ישמעאל, לכל אין הבן נעשה שליח לאביו ולהכותו ולקללו, א זון טאר נישט ווערן קיין שליח צו שלאגן און צו שעלטן, the only exception to the rule איז אזוי ווי האסט פריער דערמאנט, חוץ ממסית, איינער וואס רעדט צו א צווייטער צו א עבירה, all rules, all laws are totally booted, א זון מעג אלעס טון, שאמרה תורה, די תורה האט געזאגט לא תחמול ולא תכסה עליו, אלע laws are pushed away און מען געבט די עונש נישט קיין חילוק ווער ס'זאל נאר זיין. נאך אפאר שורות. זאגט די הייליגע משנה, המכה אביו ואמו אינו חייב, איינער וואס שלאגט זיין טאטע אדער מאמע איז נישט חייב עד שיעשה בהן חבורה ביז ער גייט מאכן א חבורה, in other words ס'גייט זיין א flow of blood. זה חומר במקלל מבמכה, דא גייט זיין א חילוק צווישן איינער וואס שעלט ווי איינער שלאגט, שהמקלל לאחר מיתה איינער וואס שעלט לאחר מיתה איז חייב, והמכה לאחר מיתה פטור ווייל למעשה איז נישטא קיין חבורה. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין די תורה אביו ואמו קילל, לכאורה די ווערטער זענען איבריג ווייל אנהייב פסוק שטייט שוין כי איש איש אשר יקלל את אביו ואת אמו מות יומת, נאר וואס דען זיי שטייען דא מרבה צו זיין אפילו דער וואס שעלט די טאטע לאחר מיתה איז אויכעט חייב. שיכול איך וואלט געקענט זאגן הואיל וחייב במכה וחייב במקלל היות סיי דער וואס שלאגט סיי דער וואס שעלט איז חייב, אויב אזוי זאל מען צוגלייכן ביידע, מה מכה אינו חייב אלא בחיים, אזוי ווי א זון וואס שלאגט איז נאר חייב בשעת דער מענטש לעבט, ס'דא א חבורה די בלוט קומט זיך צאם, אויב אזוי אף מקלל אינו חייב אלא בחיים נאר אויב ער לעבט, ועוד, קל וחומר, ומה מכה וואס איז זייער הארב, שעשו בו שלא בעמך כבעמך, די תורה זאגט ביי די תורה האט צוגעגליכן די עושה מעשה עמך א צדיק צו א אינו עושה מעשה עמך צו א רשע, איינער וואס שלאגט זיין טאטע איז חייב אפילו אויב די טאטע איז א רשע, ווייל ביי די מקלל שטייט ונשיא ועמך לא תאור, שטייט דארטן ביי עושה מעשה עמך, מה שאין כן ביי שלאגן שטייט נישט די ווארט בעמך, so לערן איך ארויס אז שלאגן א טאטע איז מחייב אלעמאל. מיט דעם אלעם לא חייב בו לאחר מיתה, האט מען נישט מחייב געווען לאחר מיתה, אויב אזוי מקלל וואס איך זעה ס'איז ליידער שלא עשה בו שלא בעמך כבעמך, איך האב נישט צוגעגליכן דער וואס טוט עס, דער וואס פירט זיך אויף ערליך צו דער וואס פירט זיך נישט אויף ערליך, און טאמער מ'האט געשאלטן א טאטע א רשע איז ער נישט חייב, אינו דין שלא חייב בו לאחר מיתה, לכאורה זאל עס זיין off the hook, in other words, אויב ביי שלאגן וואס איז הארבער האט די תורה מיקל געווען לאחר מיתה, איז זיכער מ'וואלט געדארפט מיקל זיין ביי מקלל which is lighter און זיין פטור לאחר מיתה. תלמוד לומר שטייט אין פסוק אביו ואמו קילל, לכאורה איז א איבריגע דרשה אז אפילו מ'שעלט לאחר מיתה גייט מען אויך זיין חי. זאגט די גמרא הניחא לרבי יונתן פארשטיי איך זייער גוט ומעתה ליה קרא אזוי ווי מ'וועט שוין זעהן אין פסוק, כ'גיי ס'איז איבריג די פסוק אביו ואמו קילל מ'וועט שוין זעהן אלא רבי יאשיה וואס האלט אז no extra words אין די פסוק, מאי איכא למימר, וואס איז די מקור צו שעלטן א טאטע לאחר מיתה מען זאל זיין חייב, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא שטייט לגבי די פרשה פון מקלל כי איש איש אשר יקלל את אביו ואת אמו, מה תלמוד לומר איש איש וואס איז די דאפעלטע לשון, לרבות בת, אפילו א טאכטער וואס שעלט איז אויך חייב, טומטום, איינער וואס מען זעט נישט די חילוק צווישן די זכר און נקבה, ואנדרוגינוס וואס האבן ביידע סימנים איז אויך חייב אויב מען האט געשאלטן, יעצט מילא האסטו די איש איש איז מרבה די אלע אנדערע. אשר יקלל את אביו ואת אמו, אין לי ווייס איך נאר אלא אביו ואמו האט געשאלטן סיי די טאטע סיי די מאמע צוזאמען. טאמער ס'איז געווען אביו אליינס שלא אמו אדער אמו שלא אביו מנין וויאזוי ווייסטו מ'וועט זיין חייב? תלמוד לומר שטייט אין פסוק אביו ואמו קילל, אנהייב פסוק שטייט אשר יקלל את אביו, צום סוף ביי די קללה שטייט שטייט צום סוף פון פסוק שטייט אויך די ווארט קללה לעבן אמו, ווייל די פסוק זאגט אביו ואמו קילל, so די אמו שטייט לעבן קילל, גיי איך דרש'נען, עס חייב סיי אביו קילל די טאטע אליין, סיי אמו קילל, דברי רבי יאשיה. רבי יונתן אומר, רבי יונתן זאגט, יעדע פלאץ ווי עס שטייט א ו' החיבור, א מחבר, משמע שניהם כאחד, אז די דין איז געזאגט געווארן טאמער ביידע פרטים זענען צוזאמען, און משמע אחד ואחד בפני עצמו, סיי טאמער ס'איז נאר איינס אליינס. עד שיפרוט לך הכתוב יחדיו חוץ אז די תורה גייט זאגן די ווארט יחדיו מיינט דווקא ביידע צוזאמען. so פון דעם וואס די תורה האט אנגעהויבן אשר יקלל את אביו ואת אמו מות יומת ווייס איך שוין מ'איז חייב on each and every one separate דארף איך שוין נישט האבן די דרשה. קומט אויס לויט ר' יונתן די סוף פסוק אביו ואמו קילל איז איבריג פאר א דרשה, קען ער פון דעם ארויסלערנען מרבה צו זיין דער וואס שעלט די טאטע אדער מאמע לאחר מיתה גייט זיין חייב. לויט רבי יאשיה דארף איך עס נאך אלץ האבן מחייב צו זיין אויף די קללה each of them separately, און איך האב נישט קיין איבריגע דרשה, אויב אזוי גיי איך פרעגן לויט רבי יאשיה מנא ליה וואס איז די מקור אז מען האט געשאלטן די טאטע לאחר מיתה מען זאל זיין חייב, זאגט די גמרא נפקא ליה איך נעם עס ארויס פונעם מקלל אביו ואמו מות יומת, דער פסוק איז איבריג אינגאנצן, רבי יאשיה גייט פון דא ארויסלערנען דעם מקלל לאחר מיתה אז ער איז חייב. ואידך רבי יונתן וואס איז מרבה דעם מקלל לאחר מיתה פון אביו ואמו קילל, וואס דארפסטו האבן די פסוק אין מקלל אביו ואמו מות יומת? ההוא מיבעי ליה לרבות בת טומטום ואנדרוגינוס אז זיי זענען אויך חייב אויב זיי האבן געשאלטן די טאטע אדער מאמע. פרעגט די גמרא ותיפוק ליה מאי איש איש לכאורה האסטו א איבריגע לימוד פון איש איש, זאגט די גמרא ניין ס'איז נישט איבריג ווייל דברה תורה כלשון בני אדם מענטשן רעדן אזוי יעדע איינער מיינט איש איש ממילא האסטו קענסט נישט נוצן פאר א דרשה. so די ברייתא האט געזאגט דער וואס שלאגט א טאטע איז הארבער פון א מקלל ווייל דער וואס שלאגט א טאטע איז חייב אפילו אויב די טאטע איז א רשע ער איז נישט עושה מעשה עמך, דער מקלל איז נאר חייב אויב די טאטע איז געווען א ערליכע איד. די משנה האט אבער אויסגעלערנט א חומרא ביי די מקלל וואס איז נישט דא ביי די מכה, דער וואס שעלט איז חייב אפילו לאחר מיתה, דער וואס שלאגט לאחר מיתה איז פטור. למה האט נישט געזאגט די פארקערטע לימוד, א חומרא וואס איז דא ביי מכה מער פון מקלל? פרעגט די גמרא, לכאורה האב איך א חומרא, וליתן לך, זאל מען ארויסלערנען חומר במכה במקלל אז ס'דא א חומרא ביי דער וואס שלאגט מער ווי דער וואס שעלט, שהמכה דער וואס האט געשלאגן עשה בו שלא בעמך כבעמך אפילו אויב נישט ערליך איז מען אויך חייב, מה שאין כן במקלל איז נאר חייב אויב איז עושה מעשה עמך. די גמרא קסבר ער האלט, די תנא פון די משנה האלט אז מקשינן הכאה לקללה, פון די היקש לערן איך ארויס אז just like די מקלל איז נישט מוזהר נאר ביי עושה מעשה עמך, די זעלבע זאך וועט זיין ביי דער וואס שלאגט וועט מען נאר זיין חייב ביי עושה מעשה עמך. so די גמרא נעמט אן אז די תנא פון די משנה האט געהאלטן מען גלייכט צו הכאה לקללה. די ברייתא וואס האבן געהאט אויבן האלט אז מען גלייכט נישט צו הכאה לקללה, ווייל ס'שטייט בפירוש אז דער וואס שעלט די טאטע אויב ער איז נישט עושה מעשה עמך איז פטור, דער וואס שלאגט איז אבער חייב. so אונז רעדן דא ארום וועגן די ענין פון הכאה, מ'גלייכט צו שלאגן צו שעלטן. ס'דא וואס זאגן בדרך הלצה אז דאס איז די מקור צו די מנהג ישראל וואס שטייט אין די רמ"א אז מ'שלאגט בשעת מ'זאגט די נאמען פון המן אין די מגילה. היות אונז טרעפן מיר ביי המן ארור המן, מ'דארף אים שעלטן, אונז לערנען מיר יעצט ארויס אז מקשינן הכאה לקללה, אויב אזוי האבן מיר א מקור אז מ'דארף שלאגן, האקן, זעצן בשעת מ'זאגט די נאמען. איינמאל איינמאל מ'רעדט שוין וועגן פורים, האב איך געהערט א שיינע מעשה, ס'איז אמאל אנגעקומען א טאטע צו רעדן מיט די הייליגע חזון איש בדברי תורה, און האט מיטגעברענגט א קליין יונגל וואס האט זיך געדארפט babysit ן, און די יונגל האט זיך אוועקגעזעצט אויפן טאטע'ס שויס און אזוי געשפילט מיט whatever ער האט געטראפן אויפן טיש, ס'איז געווען עפעס א coin, before you knew it איז די coin שוין געווען אין זיין מויל, און פארשטייט זיך ער האט עס אראפגעשלינגען און he started choking, coughing, מ'האט זיך נישט געקענט קיין עצה געבן, ס'איז געווארן ממש א מצב פון א סכנה, האט זיך די חזון איש אנגערופן, מ'זאל אים נעמען צו די פאנעוויזשער רב, רב כהנעמאן, ער האט א special כח ארויסנעמען געלט פון מענטשן. אזוי ווי ער האט דאס געזאגט, די גאנצע עולם האט אויסגעפלאצט מיט א געלעכטער און he burst out, he coughed it up. יעדער לאכט, האט ער מיטגעלאכט און ער האט ארויפגעברענגט די coin. so על פי פשטות בדרך הלצה די מטבע איז ארויסגעגאנגען, מ'האט געזאגט א joke. געלט פארשטייט יעדער איינער. כי בשמחה תצאו. איז דא וואס האבן געזאגט כי בשמחה, שאפילו שלא בכוונה תצאו גייט עס קען מען אויך ארויסגיין פון די מצב דורך. אבער זאגט די גמרא לימא הני תנאי קען זיין די תנאים פון די משנה און די תנאים פון די ברייתא כהני תנאי קריגן זיך אריין די זעלבע מחלוקת פון די ברייתות. דתני חדא אונז האבן געלערנט אין איין ברייתא כותי, לאמיר געדענקן ווער זענען געווען די כותי, דאס איז געווען די גוים פון די קעניג אשור זענען אנגעקומען פון די שטאט כותי און פון אנדערע לענדער און מען האט זיי אוועקגעזעצט דארטן בעיר שומרון. נאכדעם וואס די עשרת השבטים זענען פארטריבן געווארן האט מען זיי דארטן אוועקגעזעצט, נאר זיי האבן accepted פארשידענע מצוות השם, נאכדעם וואס די אייבערשטער האט אריינגעשיקט דארטן לייבן און געהארגעט א bunch פון זיי זענען זיי געווארן זייער דערשראקן און זיי האבן עס accepted, אבער אפילו נאכדעם וואס זיי האבן זיך מגייר געווען האבן זיי זיך נאך אלץ געדינט עבודה זרה, איז מילא האבן די תנאים געהאט א מחלוקת, האבן זיי געהאט א full fledged גירות און זיי האבן געהייסן אזוי ווי א פושעי ישראל, אדער האבן זיי געהייסן אזוי ווי א פאלשע גירות. so דתני חדא האט געלערנט אין איין ברייתא, כותי אתה מצווה על הכאתו, דו ביסט מוזהר זאלסט אים נישט שלאגן, ואי אתה מצווה על קללתו אבער שעלטן איז נישט קיין פראבלעם, ותניא אידך האט געלערנט א צווייטע ברייתא לגבי די כותי, אי אתה מצווה, דו האסט נישט קיין שום responsibility, האט נישט קיין דין פון א איד, לא על קללתו ולא על הכאתו, נישט אויף שלאגן נישט אויף שעלטן. סברוה האבן חכמים געוואלט זאגן אז די מחלוקת דכולי עלמא יעדע איינער האלט כותי גרי אמת הן. זיי זענען full fledged אידן full fledged גוים נאר וואס דען they went off the דרך זיי האבן געווארן נישט אויפגעפירט אזוי ווי ערליכע אידן אויב אזוי האבן זיי א דין אזוי ווי א ישראל שאינו עושה מעשה עמך א איד וואס נישט עושה מעשה עמך ביסטו פטור אויף די קללה. נאר מאי לאו בהא קמיפלגי לכאורה קען מען זאגן אז דאס איז די מחלוקת למר סבר די צווייטע תנא פון די ברייתא די צווייטע ברייתא האט געהאלטן מקשינן הכאה לקללה just like ער איז פטור אויף שעלטן ווען ער איז נישט עושה מעשה עמך אזוי אויך איז ער פטור אויף שלאגן. ומר סבר די ערשטע ברייתא האט געהאלטן לא מקשינן הכאה לקללה מען גלייכט נישט צו הכאה לקללה און ממילא even though ער איז פטור אויף די שעלטן אויף איינער וואס איז נישט עושה מעשה עמך אבער אויף שלאגן גייסטו יא זיין חייב. דאס אויף דעם מחלוקת פון די תנאים גייט זיין. די טענה פון די משנה און די טענה פון די ברייתא גייט זיין טאמער מען גלייכט צו אדער נישט. זאגט די גמרא לא דכולי עלמא יעדע איינער האלט לא מקשינן הכאה לקללה, און די תנאי פון עושה מעשה עמך גייט אן איז applicable only ביי קללה נישט ביי שלאגן. והכא בהא קמיפלגי דא קריגט מען זיך אריין אין דעם. מר סבר די טענה פון די ערשטע ברייתא האט געהאלטן כותי גרי אמת הן זענען זיי full fledged אידן ממילא ביסטו חייב אויפן שלאגן אבער אויף קללה you're off the hook ווייל עס איז נישט עושה מעשה עמך. ומר סבר די צווייטע תנא פון די ברייתא גאלן כותים גרי אריות הן, אויב אזוי האבן זיי דין אזוי ווי גוים גמורים ממילא ביסטו פטור סיי אויף שלאגן און סיי אויף שעלטן. זאגט די גמרא אי הכי אויב אזוי די צווייטע ברייתא האלט אז כותים זענען גרי אריות זיי האבן א דין אזוי ווי גוים, היינו דתנא עלה דאס וואס שטייט ווייטער דארט אין די ברייתא ושורו די אקס פון א גוי פון די כותי איז כישראל האט א דין אזוי ווי די אקס פון א איד אז אויב ער האט געשטויסן א אקס פון א איד האט געשטויסן א אקס פון א כותי האט געשטויסן די אקס פון א איד, אדער א אידישער אקס האט געשטויסן א גוי'ש די כותי'ס אקס, אויב די שור איז א שור תם, האט נאך נישט געשלאגן געשטויסן דריי מאל, צאלט ער חצי נזק, אויב איז א מועד, איז צאלט ער נזק שלם. אויב זענען גרי אריות, וואלט די דין געדארפט זיין אז זיי האבן א דין אזוי ווי רעגולער גוים, אפילו אויב זיי האבן געשטויסן, אפילו אויב א אידישע אקס האט אים געשטויסן זאל ער זיין פטור נישט קיין חילוק וויפיל מאל, און אויב זיין אקס האט געשטויסן א אידישע אקס אפילו ביי שור תם זאל ער אויך צאלן א נאר א full fledged נזק שלם, די משנה אפענע משנה מסכת בבא קמא. אלא נאר וואס דען זאגט די גמרא שמע מינה, בלית ברירה גיי איך מוזן זאגן ביי הקישא פליגי זיי קריגן זיך אריין טאמער איך גלייך עס צו הכאה צו קללה, ווייל איך זעה אין דער ברייתא מען פטר'ט אויף שלאגן, ער האלט אז כיתה גייט אמת זיין און אויב מיט דעם אלעם ביסטו פטור אויפן שלאגן, מוז זיין ווייל איך גלייך צו הכאה צו קללה לויט דער ברייתא, שמע מינה האסט א גוטע ראיה, on that note, thank you for listening, און אם ירצה השם מארגן, לכבוד די שמחה ביי ר' מאיר זעלצער, וועט מען לערנען אכט אזייגער. דא, און נאכדעם וועל איך אריינפארן, אם ירצה השם. זעה מארגן. שוין. נאכאמאל א דאנק פאר די sponsor, ביסט נישטא געווען בשעת מ'האט באדאנקט. כ'בין היינט געגאנגען אין א געשעפט אינדרויסן, האט מיך אפגעשטעלט א אינגערמאן, כ'האב אים קיינמאל נישט געזען אין מיין לעבן פריער, און ער האט מיך געוויזן ווי ער האלט אינמיטן אויסהערן די שיעור אויף די כלים, so וויל איך דיר באדאנקן, זכות זאל דיר ביישטיין, on that note, have a wonderful evening.